Gatu nchigawo chino chakumpoto palito mwambo uja wa graduation ku school ya ukachenjede ya Mzuzu kumene kuto ndithu akakhale nawo ngatito chancellor ndithu wa school imene ya ukachenjede ya Mzuzu University imene komanso akhale nawo tu pa mwambo uja waukulu wa ngoni akumzimba umthetho umenenso tu ndithu kufiketu mfumu yayikulu ya ngoni to dziko limene la South Africa amene watu ndi King Zwelithini letu akufika ndipo ndithu komanso akumanetu ndi tsogolo la dziko lino lachinayi lino palito ndithu programu imeneyi akafika kuno akhale ndithu akukumana ndi tsogolo la dziko lino kambirana ziwiri zingapo mwina kungofotokoza kuti tsogolo la dziko lino asanafike mu mzinda wa Mzuzu ndithu anayimaponso malo angapo anayima ku mtengo wa nthenga kenako anadzayima pa jenda kenako anadzayimanso ku Luviri kumenetu ndithu amapereka moni kwa anthu ndithu pamenetu akulunjika kuno ku chigawo chakumpoto mwina kungofotokoza kuti atafika pa mtengo wa nthenga nkhani yayikulu inali ndithu ya msewu wa M1 umenetu boma likumanga mdziko muno mukudziwa msewu umenewu ndithu uli pakalikiliki kumangidwa mdziko muno ndipotu ukatheratu mpaka nakucha mbali ya kukaronga kumeneku ukufika ndithu msewu umenewu ndithu pamenetu pakali pano uli mkati msewu umenewu ndipo atafika pa Luviri panalito project ija tikuti ya malepu ya magetsi malepu phase 9 ndithu imenetu ma trading center okwanatu 16 mdziko muno ma 13 makamaka akhaletu akupindula nawo pa ndondomeko imeneyi ya magetsi ndithu magetsi paliponse akufunika kuti afike mdziko muno nchifukwa chaketu ndithu boma lakangalika kuonetsetsatu kuti ntchito za magetsi mdziko muno zikupita patsogolo mwina apa ndilito ndi mzanga Musase Cheyo amenetu anatsata bwinobwino ulendo wonse wa mtsogolo wa dziko lino ndiye Musase ningofuna kuti uwafotokozera anthu zina mwa zimene anayankhula mtsogolo wa dziko lino tikukambatu ku mtengo wa nthenga pa jenda komanso ku Luviri pamene tikuti mtsogolo wa dziko lino posachedwapa akhaletu akufika pakatoto roundabout kutito yankhulane kapena kuti alandiridwe ndi khamu la anthu limenetu lafika kuno ku Mzuzu ndithu mzanga chisomo momwe wafotokozera ndizoona mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamba nkuyima kumeneko ku mtengo wa nthenga kumeneko anayima kuti azionere okha mmene ntchito yokonzanso msewu wa M1 paja kudziwa takati kulemba kuti boma linayambisa ntchito yokonzanso msewu wa M1 kuchokera komwe ku chakumtengo wa nthenga kumeneko kukafika umene uzafika mpaka na kuno kumpoto kukafika chakuchiweta kumeneko kurumpi kukaronga ndiye mtsogoleri wa dziko malinga ndi mtolangani wathu amene anali kumenekoko Isaac Chali anafotokoza bwino lomwe kuti president wa dziko lino anafuna kuti ayende pa galimoto kuti ndiyende ndekha msewu umenewu msewu umene boma iwo mosakozedwa ndi iwowo afuna kuti msewu onsewu ukonzedwenso ndimamva kuti anayankhula mtsogoleri wa dziko lino kuti ndofuna ndidzionere ndekha nthawi zina mwina maripota amene amabwera kuno amatha kukhala mwina onama kapena onjezera ndiye ndinafuna kuti ndidzionere ndekha kuti ntchito imeneyi ikuyenda bwanji zimenezo ndi mmene zinalili ndithu ndipo zikuonza kuti anthu malinga ndi anthu zimene akambano pa social media akunena kuti mtsogoleri wa dziko azitero apite yekha pa msewu kuti akaonepo ayendepo pa msewu umenewo akaonepo kuti ntchito ikuyenda ngati sikuyenda aonetsetse kuti anthu amene akupangisa kuti ntchito isayendeyo achite machawi ntchito iyende mwachangu ndiye zimenezo zosangalatsa Amalawi chifukwa Amalawi tonse ndiye kuti Amalawi onse akhale akupindula ndi chitukuko chimenecho cha msewu ndiye monga wafotokozera anakayimanso makamaka pamenepo pa jenda ndi kunoko kumpoto kumzimba kumeneko amafotokozera anthu awalimbikitsa mwachisanzo akambapo ndimamvera wairesi akambapo nkhani yokhuza ndi ngongole zija za NIF anena kuti anthu onse aonetsetsa kuti amene akuchita maronda akapena business zing'ono akhale ndi mpata otenga ngongole zimenezo kuti business zawo zipite patsogolo ndi anakambaponso kuti Amalawi nafenso tokha tikhale ndi kuthekera kuja kothandizana tisadikire anthu ochoka mwina kutali okhaokha kuti azakhale akuthandiza anthu akuno ku Malawi ifenso Amalawi tokha amene tili ndi kuthekera titengepo gawo kuthandizana tokha kuti mwina titukule miyoyo yathu tonse ngati Amalawi. Musase ndimafotokoza kuti mtsogoleri wa dziko lino adafikatu pa Luviri watsegulira ntchito imene ya malepu 9 ntchito ya magetsi imenetu boma
kufalitsa ma trading center mdziko muno. Tikukamba pano ndime imene yakufuna kuti ma trading center 13 mdziko muno m'madera osiyanasiyana afikiridwe ndi magetsi. Mwina tukamba za magetsi ndofunika bwanji pa chitukuko cha dziko lino magetsi Musasi? Ndi nkhani yofunikira kwambiri ya magetsi. Ukudziwa bwino lomwe kuti na masiku ano kuti chinthu chichitike zambiri zomwe zikuchitikazi mchifukwa choti pakuyenera kuti pakhale magetsi. Ngati magetsi palibe zitukuko zambiri sizingachitike. Ndiye ndimaona nzanga UNICEF wakulemba kuti ntchito imeneyi ikupindulira mabanja makamaka opitirira 250 ndi nyumba zambiri zomwe zitapindule mu ntchito imeneyi ya magetsi amarero. Ndiye tikambaso paja tili ndi mfundo zija za Malawi 2063 mmene momo kuti zimenezo mfundo imeneyo ikwaniritsidwe, zonse zimene zili mfundo imene zikwaniritsidwe pakufunika kuti tikhale ndi magetsi odalirika. Ndiye mmene mtsogoleri wa dziko lino ayasa magetsi ameneyo pa Ruviri tinganene kuti ndi dera lomwe mwina linali tinganene kuti ndi limodzi mwa madera ovuta kufikako oti magetsi amene osakhala pa Ruviri pokhapo koma pitanso m'manyumba osiyanasiyana amene azungulira trading center imeneyo ya Ruviri. Ndiye kuti ntchito za malonda pamene popo zipita patsogolo. Ukudziwa iwe masiku ano kuti munthu upeze ngakhale ufa weniweniwo pakufunika pakhale magetsi. Nde zikuonesa kuti ntchito imene ya magetsi ithandiza kwambiri kutukula dziko lathu lino la Malawi. Chabwino, Msase umandiuza kuti umaonera kanema otsogola wa MBC, kanema namba 1 kuyambira ku mtengo wa nthenga kwa jenda ku Ruviri. Tikuona khamu la anthu, ndaonanso social media anthu akunena kuti anthu amene akumulandira mtsogolo dziko lino ndochuluka kwa basi. Kunonso kumzuzu ungathothira moti apa ndikukanika kuti ndisiyanise kuti kodi pano pakatoto roundabout kumzuzu ndi pa jenda kodi pamene panali anthu ambiri ndi pati. Anthu akunena kuti akumabwera ochuluka kwambiri ndikukuza chisomo ukutha kuona apa anthu akuchita kuvutira kuti tima pati malo amene wakuoneka kuti achepa. Komabe anthu abwera kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Anali ku chigawo chakumwera, anali ku chigawo makamaka chaku east kuja, chigawo chapakati, panonso akuti afikeso kuno kumpoto. Ndi anthu akumpoto akuoneka kuti ndi okondwa chifukwa atuluka maunyichi chotere kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamene akhala ali kuno kumpoto kugwira ntchito ziwiri zitatu za boma. Iyayi mzangatu amene Musase cheyo kufotokoza ndithu mmeneto mtsogoleri wa dziko lino wakhalatu akulandidwira m'madera osiyanasiyana amenetu wakhala akuyima mtsiku la lero. Tsopano amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, chimenetu chikuchitika pakadali pano kwa amenetu mukumvetsera MBC Radio 1 ndikutito mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu mu mzinda wa Mzuzu. Kwa amene mmakudziwa ku Mzuzu ndikutito akuyenda chapa Katoto secondary ndikuti kulunjikatu chakumene kuli shoprite ya Mzuzu kapena kuti pa roundabout imene ya Katoto pamenenso tu ndi pali Mzuzu main market, msika ukulu wa Mzuzu. Magalimoto a mtsogoleri wa dziko lino, mdipiti wa galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zikuyenda pang'ono chifukwa cha khwimbi la anthu, nyanja ya anthu imenetu yafika kuno kuti ndithu imulandire mtsogoleri wawo. Patsogolo monga mmene kumakhalira kuno ku Mzuzu timataka baza pali anjinga zimenezi zakapalasa ndetu alipo ndithu amenetu avala makaka achipani chimene chito cha Malawi Congress kuyenda pang'ono patsogolo tu pa galimoto zimenetu zanyamula mtsogoleri wa dziko lino. Mwina kungofotokozapo kuti pafikanso akuluakulu achipani cha Malawi Congress kuno kumpoto. Tikukambatu za wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi awatu ndi Hale Mkandawire amenetu ena owanyadira amanena kuti amuleka njala. Komanso tikuonatu kutito pali RC regional chair chipani chimenechito cha Malawi Congress kuno kuchigawo chakumpoto. Iwo watu ndi bambo Joseph Chavula ali nawotu kuno ndithu kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano galimoto yoyamba imenetu imakhala pa mdipiti pa tsogolo ndipenipeni pa mtsogoleri wa dziko lino yafikatu ndithu pamene tikuwulutsira ife mawu kusonyezatu kuti posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akufika ndikutuluka nkukwera galimoto ya mpatadenga imenetu ndithu ili pakatikati pa roundabout imene ya Katoto pamenetu akhale akulankhula kwa anthu amenetu afika kuno ku Mzuzu kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino. Pakali pano tikuonatu ndithu njinga za moto patsogolo
kuyenda ndithu monyadira, komanso tikuona pafikatu ana a skulu ya ukachenjede cha ya Mzuzu imene timanena kuti mtsogolo dziko lino akhalenso akupita kumeneko kukakhala nawo pamwambo wa graduation, pamene tikukamba kuti ulendo umenewu tikumvatu kuti ukhalenso wambiri yake chifukwa ophunzira okwana 2652 akhaletu akupanga graduate lachinayi lino. Ndetu mwa ntchito zina zimene mtsogolo dziko lino afikira ndi ntchitotu imene yokakhala nawo pa graduation ngatito chancellor wa university imene ya Mzuzu kunotu ku chigawo cha Kumpoto. Kenako tikuvanso kuti akakhale nawo pamwambo wa ngoni akuno kumzimba, mwambo wa umthetho kumenetu ndithu kufika anthu osiyanasiyana. Tikunenatu mfumu ya Angonito kuchokera ku dziko la South Africa amene watu ndi King Zwelithini akhalenso afika ndithu kumwambo umeneyu, kumenenso mtsogolo wa dziko lino akakhale nawo ngati mlendo olemekezeka. Amayenda abambo mtsogolo wa dziko lino tsopanotu watuluka galimoto ndipotu anthu kululutira, anthu ngululu, anthu malikhweru kuti mtsogolo wa dziko lino wafika pamalo pano, ndipotu alandiridwa ndi akuluakulu chipani chimene cha Malawi Congress kuno ku chigawo cha Kumpoto. Komanso ndikuonapo azipembedzo zosiyanasiyana, marasta, achisilamu, azathu, achikhristu ali pano kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino, pamenetu ndikuti akhale ali mchigawo chimenechi cha Kumpoto kugwira ntchito zosiyanasiyana. Tinaonatu m'masabata ambuyomu anali kumwera, kenako anadzapita ku Eastern Region kumenetu ndithu amakagwiranso ntchito zosiyanasiyana zaboma. Pano mtsogolo dziko lino watera tampokerera pachitumbuka tikuyanthena kuti tapokerera ku chigawo cha Kumpoto, pamenetu anthu ndithu manja mwamba kwamene mwina mukumvetsera wairesi yanu yokondedwa MBC, anthu kuno kuli chisangalalo, manja mwamba kuti mtsogolo wa dziko lino wafika pamalo pano. Anthu amadikira ndithu kuti ayi mtsogoleri afike, mtsogoleri wafika finally. Pamenenso tikunena kuti ali ndi amayi ako nyumba, the first lady Madam Monica Chakwera, ndithu kupereka moni kwa achipembedzo amenetu afika pamalo pano ndithu. Komanso ndikuona ndithu kuti pafika magulu osiyanasiyana anthu, kupatula kuti ndimanenapo za ophunzira makamaka ku skulu ya ukachenjede ya Mzuni, palinsotu mavenda amisika yonse yakuno ku Mzuzu. Tikunenatu msikatu umenewu wa vigwagwa, tikunenatu Mzuzu main market afika alipo mpano kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino. Musase mtsogolo wa dziko lino wafika, ungathe kuona anthu mmene akusangalalira kuti tate wa fuko lino ali pano. Anthu ndokondwa kwambiri ukutha kuona chisomo kuti anthu mmene anafikira pano afika kalekale kuti alandire mtsogoleri wawo wa dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Nde anthu ali ndi chiyembekezo chachikulu pacha ntchito ziliko zochuluka kuno Kumpoto. Anthu anali ndi chiyembekezo kuti mmene mtsogoleri wa dziko lino akhale akubwera kuno tiwaone, ndikateri janali kuno mmene akufika tiwaone, tiwalandire, ndipo akhale omasuka agwire ntchito za boma, chifukwa kunonso ndi kwawo kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Monga mmene anafotokozera Musasa kuti ananena kuti ndafuna kuyenda kuti ndione ndekha kuti kodi ntchito yayikulu imene ikugwirika mdziko muno, ntchito imene tikuyambatu ya msewu umene wa M1, msewu waukulu mdziko muno, ikuyenda motani. Ndikufunikatu kuti ndione ndekha. Ndiye pakadali pano mtsogolo wa dziko lino ndithuto wafika pa galimoto ija ya mpatadenga, ndipotu akupereka moni kubaibitsa mbali zonse, ndipo anthu akuweva ndithu kusonyeza chisangalalo chawo. Anthu kuno akondwa pachitumbuka, tikuyanthena kuti anthu akondwa kuti mtsogoleri wa chalo chino ali pano mwahuno. Ndikuti pamenepo zimasonyeza kuti ayi anthu asangalala kuti finally mtsogoleri wa dziko ali kuno kumenenso akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana. Posachedwa apa amayenda abambo ndikhaletu ndikuperekani kwa amenetu ayendetse mwambo umenewu kuti apitirize ndi zoyankhulayankhula zimenetu zichitike pamalo pano, pamene tikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika pa Katoto roundabout, pamenetu pali khwimbi la anthu kuti limulandire kuno ku chigawo cha Kumpoto. Waspika vitu Catherine Gwatanahara
Honorable Joseph Chavura, wa region wose, wa district yose ya Mzuzu, ise tose pano. Yeuchomene. Va presidenti nchindi zikumwenererani, zikuru chomene aputi kumpokerani msumba wa Mzuzu. Kweniso wa mama, wa Monica Chakwera tampokerani msumba wa Mzuzu nchindi zikumwenererani. Honorable Harem Rekanjara Mkandawire, Deputy President wa Marai Congress Party, kweniso Minister of Defense nchindi zikumwenererani. Honorable Catherine Gotane Hara, Speaker of National Assembly, nchindi zimwenerani. Honorable Joseph Chavura, imamuru Hara Sivitu, nchindi zimwenerani. Wa District Chairman Franklin Hara, nchindi zimwenerani. Wa Kumbhara ya Marango Mwananiso Mlipano, nchindi zimwenerani. Wa Nyamata Vitu wa Kumzuni, nchindi zimwenerani. Tienti Kizgeko Mazgo, Wanyamata Vitu, Tienti Terezie, Muzuni, Tumanya Mwakondu wa Chomene, Tienti Terezie, mafumu itu Mulipano, nchindi zikumenerani, mafumu opambana. Kweniso tose zitipano, nchindi zikutenerera. Wa President Vitu, pambele tindambe vyose pano, nicheme Apostle Dr. Arnold Kaira wa Global Christian Light kutuwa Bajure na Rombo. Dr. Kaira. Zikomo kwambiri, tientonse tipemphere. Atate Mulungu watu wakumwamba wopezeka pena paliponse, tukuyamikani lero, tukukwezaninso inu Mulungu watu, chifukwa lero tadzala ndi chimwemwe chochuluka powayendetsa bwino a president athu okondedwa His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, komanso mayi athu okondedwa Mama Monica Chakwera. Ambuye wathu tukuyamikani, mwabweretsa muno mu mzinda wa Mzuzu komanso mpoto yonse. Uyu ndi msogoleri wathu amene munatipatsa wachikondi wa masomphenya, amene Yehova mwatipatsa dziko lino. Tukuyamikani, tukukwezani. Tate, sopano tukupemphani pamene ali mu mzinda uno, mpaseni mphamvu zanu zochuluka pamene tonse tadzala ndi chimwemwe. Yehova kuti inde akacheze nafe natiyankhula, pakuti akapitiriza kuchita zintchito zake zabwino zachitukuko kupititsa Malawi patsogolo. Ambuye adzozeni ndi mafuta wanu, adzozeni ndi mphamvu yanu, adzozeni ndi kulimba mtima kwanu Baba, kuti akapitiriza zintchito zabwino zimene waziyamba. Tere Yehova mseguleni pakamwa kuti akayankhule, ife tonse kumpoto Malawi yonse tamulandira. Choncho Ambuye tikuti dzikomo, tipempha mphamvu yanu iwasogolere kuyamba pano mpaka akamalize ntchito zonse zimene wabwerera kuno kwathu kumpoto ku Malawi, mu dzina la mphamvu la Yesu apemphera. Amen and amen. Taonga chomene Apostle Kaira, tamuonga chomene. Your Excellency mwambura kutaya nyengo, pano sono nicheme wa regional chairman kutuwampokererani wa dada Honorable Joseph Chavura, regional chairman North South region. Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Wakutumbikika Mrekanjara ke? Wa Catherine Gotane Hara ke? Ine na mwana winu ke? Isetose! Wakutumbikika wa State President Dr. Lazarus Makathe Chakwera na mama pokea nchindi zinu.
Vakutumbikika va Deputy President va Malawi Congress Party va Dade Mlekanjara pokea nchini zino. Vakutumbikika va Deputy Secretary General va chipani cha kuramura va Mama Catherine Gotani Hara nchini zino. Vakutumbikika va Vice President va People's Party pokea nchini zino. Chifuka pa nireke kumpasa nchindi mwamunimba mulandu. Thank you. Vakutumbikika mafumu gitu ise tilipano kweniso masenior block leaders na block leaders yose ise tilipano pokea nchindi zino. Vanyamata va Mzuni maso na chancellor winu. Thank you. Kwaneso vakutumbikika va Deputy Mayor va Msumba wa Mzuzu pokea nchindi zino. Ma MP wose setilipano mwakurongozieka na Aruniwira Chitipa pokea nchindi zako ngani. Thank you. Bwana mwana winu Benex watangwanika wangupeleka excuse, that's why he's not with us here. Is here? He has come back? Benex, where are you? Pokera nchindi zako uko huru kukare kufupi nawe. Thank you. Kwaneso na iseto seti kwena kupokera zinchindi tipokere nchindi zetu. My advisors to setilipano, thank you so much, Honorable Tiolera. Thank you. You always cover us. We appreciate. Bwana nchito iyo yachitika pano mhanya uno. Ngukumbani chite recognize in a very special way my district chairman Franklin Hara. Kwaniso wachitayeka chana timu yake mwakovwirikaso na constituency chairman Ernest Wankama, where are you? Bwana vana ava mwamanyenge vagwira nchito ikuru chomen, they are working with me makora chomen. And I will be failing my duty, Your Excellency, if I will not give chance to the district chairman in this case, just to welcome you, Your Excellency, because he has nicknamed himself Mzuzu One. So, nipereke nchindi kumzuzu One, bwana wampokerereni with your permission, Your Excellency. Thank you. Kwacha! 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 Dr. Raz! Whoa! Dr. Raz! Whoa! Honorable Mlekanjara! Honorable Catherine Gotani Hara! Honorable Chavura! Ma-MP yose yali pano. Izetose tili pano. Ineke Mzuzu wanu. Ni muongeni mwapatera bwana Arasiba kumpasa kwa mwawe. Be brief, very brief. Pano pa mseu. Nambara wanu wa bwana ine kutemwa kuya kuti you have brought new politics muno Malawi. Ndale zambula kunyoza muntu. Imwe namwe muli bantu mukupulika pakuwinya kweni mkuzgora cha apo pera ni 100%. Chachiwiri abwana ni mchitena ashuwa pake ni muongeni ndanga ni mchitena ashuwa pa umariro timuongeni chifukwa cha mtukula pa khomo murugawa Mzuzu muno wari kupoka wanu 150. Icho nchipusu cha vantu ndama zikawatimbaniza musana mashopu yakazura vanyari wali kwambira mabusiness vakupemba waka kuti panyake kana mbara kangasazikirako bwana. Chachiviri bwana chitukuko mwapanga tina university kula library iwe mchombeni yakuti nyumba iwe the best nyumba yakuti muno Mzuzu tinayo cha ni nchito zinu. Civic center maboma yose yakatipusika foundation imwe bwana mwaiyamba mmalizgenge. Miseu tina bypass zikusweka ndena mkati umu nchito kugwirika abwana chuto wakoleko ise tugwirenge nchito cha umaliro ni mchitena ashuwa bwana ine ngati siyama Mzuzu nizampasani ma constituency yose 6. I'll give you
a thank you bonus pa ntchito yomwe atigwira kuno kumpoto. Muli kumazi akota ndimwe kota kumpoto kuno kachilonda kakulu chomene munthu wakumpoto akajalirika kukhala Mzuzu kuona maivichi vonse vikajalirika kweni pasoti kuonga bwana Dr. Chakwera mazu yakutondeka am overwhelmed. Nilo wakondwa chomene fumu imtumbikeni fwasani niwenge meya ndena mphalani kuti you have muna freedom ya msite mwendenge pali pose mkachulukanga bwana cha muzinda ungwinu 2025 ise tikutora boma kwali myaka wakhumbe kwali waleke boma ili tikwalekera cha tinyengererenge cha tigulenge ntchito 2447 ise tigule ntchito tikuleka cha boma tikuleka yayi namuongani bwana ndiongeso bwana asi pakunipasa nyengo. Bwana makanika kumpokerani kawa ya district chairman. Kweni chite waka emphasize pakantu kamoza. Niye wenge chichewa. Bwana mukamamva toli. Zikamale wa huku. Zidurukire huku. Chifukwa. Kuno kumpoto your excellency. Maboma osewa amene adutsawa. Sana pangepo zimene mwapanga ino president. Wina asamaname a president kuti iya impoto chani kulibe we are here. Your team, your excellency is here. We want to assure you, come rain, come sunshine, you are going to be there mpaka na 2030. Boma ili siti kupereka ai. Wina afune, asafune. Boma iriri. Ndibwereze. Boma iri. Boma liti. Boma litiro. Siti pereka ai. Amzuni. Boma litiro. Siti kupereka kwa wina aliyese. Chifukwa. Boma lanu a president lapanga zokhoza zambiri kwambiri. We will not come rain, come sunshine. Bwana, ndisakutaiseni nthawi pano ndipanseu zambiri tiyankhula. Ndithokoze mandipasa mpata nthawi zambiri kundiyankhule nani your excellency. Maisha zamene ndinawo ndikupasiyani bwana, as I always do. Koma panopa ndipeleke mpata kwa abwana anga ang'ono. The Deputy President. Thank you. Palipose hapo tili tipeleke marua kwa bwana witu. Marua. Kwacha. Achakwera. Nguti Achakwera. Aspika witu nanga. Joseph Chavura nanga. MZ1. Cha kwamba va president mukuona ni vimwemwe pera pano mwauno. Nimpani nchindi zikuru chomene. Kweneso niperekeso nchindi kwa mama wetu First Lady Your Excellency Monica Chakwera. Nipeleke nchindi kwa speaker wetu Honorable Catherine Gotani Hara. Kweneso na ma MP gino aumwiza nao pano nchindi zinu mama. Nipeleke nchindi kwa regional chairman wetu wa Nkongono Joseph Chavura na komiti yako yose ya region nchindi zako. Kweneso MZ1 Franklin Hara mwanarume nchindi zako na district committee yako yose. Wanghama constituency chairman nchindi zako uko nawe ukhale pafupi na komiti yako yose mwagwira ntchito ikulu chomene muno Mzuzu mwatovwira kuti wa president na first lady tiwapokerere makora. Wanyane wakuneki mose nchindi zinu. Nipeleke nchindi wa president maona mafumu gafuma hapo kuti wazakampokererani. Uko muli uko mafumu nchindi zinu. Deputy Mayor
wanyunyunyu wali kuwina juzi wa Malawi Congress Party. Congratulations. Kweneso makaunselala wose imemwiza pano. Niliso na mlendo wane Honorable Ephraim Muganda Cheume na mama wake wa kunyumba Nawonga Mwafika all the way from Mosiska Nawonga Chomene. Nipeleke nchindi Wanyamata witu wa Mzuni bwana winu yo wale hapo. Mulirete ukampokerera pa Mzuni. Mulirete ukapokerera chancellor winu pa Mzuni. Wa president Wanyamata winu nkhani Vamara ine nkwa kutuwaka ni muuskani mwatauzge wantu wale hapa. A president kuno kumpoto kuno wantu waza kumuruwanisha mwachita vintu vikuru chomene kani ya kota system ikatisuzga kuno tawanyake mpaka ukakikirapo na wa DPP. Ba president nguyoya pano vyakulya ngati hona mbeu zose sono skava para waguliska muntu augura galimoto kuno. Daziri nyake timpangira ninga sono hapa niza kumpempane tukumba munjire mzimba muone magalimoto agabantu wagura chifukwa cha imwe ukara makora na mabayara kuti watigule makora hona. Pasono hona likufika 700,000 kwacha Beuri Moza. Kale tikaguliskanga 90,000 Beuri Moza. Vantu sono ndarama za ruta mamizi umo. Waguliska skawa wanyake waugura magalimoto. Waguliska soya waugura magalimoto. Chifukwa cha dada imwe. Chiuta wa Msungani Chomene. Wa presidenti umayoyera mnung'nawane hapa Chavura vinyake hivyo kwa mwayu ndimu kutisambizga kuti para wakutituka itikale wakacheta. Ndipo vikutiwawa kwene uko wali yao chiuta wa Mwaranga. Uko wali uko chifukwa chiuta wakumanya unenesko. Chiuta walikumuwikani pampando uo mukwaniskenge 10 years mpaka 2030 mukwaniskenge. Wa president nimpadirani ichi wa Malawi maka ise kuno kumpoto tikumanya constitution kuti president tikumika pampando vyaka 10 mwayamba waka cha umaliro mukumalizga 2025 mukuyamba chinyake mpaka vichi 2030 mwamufika. Ningayoya pano vifukwa vinandi na yoya kwa agriculture kumiseu kweneso chikuru mwatipalira kuti Amalawi tientite mwane. Amalawi tientileke kunyozana. Wanangwa mose imwe mulipano kwali imwe mkuonera pakanema. Tizamuwapo na president ngati dada uyu wali hapa cha. Mulongozgi wasambizge chitemwa. Mulongozgi waleke vitusi mumuromo. Chiwe kale a president mbaisota kerura sopo utimutikanizga. Mbaita kerura pano mbaiwa karako. A president chipani cha Malawi Congress Party ngongono zake zili pa ballot box not pa Facebook yayi. Awa kuchitandale za pa Facebook manyi bazamvota pa Facebook nkumanya na kumanya cha. Imwe ya president mavoti inu aga gose gali palipose ndipo ni msimikizirani ya president mwayoyera wanyane hapa 2025 muzamuona ma MP au muzamfumia kuno. Wanyake wara wazamtolapo panji kale wakatola watatu cha ulendu uno panja zamwa yumoza panji 0. A president imwe mutima mmaro Chavura utinambako ukerura yaina yambako waka walindizge 2025 wakuti kwenyerezga wantu hawa president tiwona nenge nawo pa omutikunjirira 2025
pasono wa bwana pauti mphamsewu ni mpemphani mwa ulemu wose vatauzgani vanthu yewo chomene, Your Excellency. All right. Kwacha. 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 Ifetonse. Ifetonse. Vakutumbikika dada Harry Mkandawire. Va Catherine Gotane Hara. Na mamembala wonse wa National Executive Committee ya MCP. Dada Joseph Chavuna. And then Hara District. Mzuni. All right. Benex Mamlima, MP. Komanso alumwira alimomwe pano wakuchitipa. Ma MP onse muli pano. Deputy Mayor makansala wonse. Akulu nonse vandale. Zipani za kupambana. Muganda Yume. Yewo chome. Takwandwa ukongwa. Mafumu atu uko zikomo. Apostle Kaira ndinonsa tsogolera zipembedzo zikomo kwambiri. Mwenu kwa fipa. Monire Mose. Her Excellency Vanyagondwe Vaoliwane na ine uwo tili wakondwa chomene. Chiuta ni wamkulu abale. Tilibe mwai wakuti tikhoza kudzitama koma kutama dzina la Chauta. Chifukwa zimene tili kukumana nazo ngati dziko akadakhala kwina tonse tikadatha tonse. Azimayi muli apa, akuluakulu nonse muli apa.
chiyembekezo ndi chikhulupiriro ndi zinthu zimene zikhoza kutipatsa mphamvu kuti mawa tikhaleponso. Kubwera kuno kumzuzu ulendo uno ndifuna kukuthokozani nonse chifukwa cha mgwirizano wanu wakuti mukhoza kundilandira chotere, koma kuno mutakumana ndi masautso akulu. Pobzola zonsezo tiyang'ane chifundo cha Mulungu, ndikuti ngati tili ndi moyo pano, Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wanu ndi moyo wanga. Ndiye ndifuna ndikupempheni okondedwa, tafika kuno kanthawi kochepa, koma pali zinthu zingapo zofunika. Ndikhale ndi azanga kumzuni, koma koposaposa tikhale ndi inkosi ya makhosi Mberwa the 5th pamwambo waukulu wa mthetho. Ndipo chaka chino tikulandira alendo aku South Africa. Amalawi ndife anthu odziwa kulandira alendo. Amalawi timadziwika ngati anthu amene timachereza bwino alendo. Alendo wonse amene akafika ndi King's Routine, tiyeni tiwapatse ulemu, tiyeni tiwaonetse umalawi, tiyeni tiwaonetse chikondi chimene timachitira aliyense mlendo akafika pa khomo. Tiyeni tionetse kuti kwathu kuno sirisankhana mitundu, timakondana tonse, timasapotana tonse, timakhala limodzi pamaliro ngakhale pa chisangalalo. Tiyeni tionetse anzathu kuti kwathu kuno ife ngati Amalawi ndife Amalawi wodziwika kuti wina sanga kufanane nafe ayi. Ndipo ndifuna ndikudandaulireni kuti zambiri zimene sizinathe kuchitika chifukwa dziko la Malawi mavuto sanathe ayi. Nkhani ya zachuma panopa zangoyamba kumakhazikika nkuona kuti zaoneka tsapano mtunda wake kuti zikhala bwanji. Koma nkhani ya zachuma ni nkhani yotsamira mzati wakuti udawola kale, sitikadakhoza kupitilira popanda kukonza zimenezi. Ndipo nkhani ya zachuma njakuti pamene tili kukonzapa tonse tikhale limodzi. Chifukwa zina zikayamba nkuima sichinayi ndi nkhani ya zachuma ndi cash flow. Koma mmene zili kukonzekeramo, mmene alimi akhoza kusimba labwino, angakhale mvula yativuta chaka chino, koma nkuona kuti wafodya wapindulako, nkuona kuti wena wapindulako, tingoyamika kumwamba chifukwa Southern Africa yonse yavutika chifukwa chakuti mvula yazuza. Koma tiyamike pa zimene zatheka, tilimbikitse ulimi wa mthirira, tilimbikitse chibale ndi aliyense. Zina zimene zikuchitika pano zakuti sizinachitikepo zaka zankhani nchifukwa chakuti tili limodzi pa ubale wabwino ndi mayiko amene atizungulira. Zimenecho tisachiyese chinthu chochipa ndi zinthu zofunikira. Kukhala bwino ndi mneba wako nkwabwino, wosayambana wosafunirana zoyipa. Anthu akati talembani wanthu akhale pamtukula pa khomo, wosangolembana pa chibale panu pokha, aliyense akhalepo. Anthu akanena kuti mukhoza kupeza ngongole kunifi, osangopereka kwa anzanu amene mumawadziwa chabe, muperekenso ngakhale kwa iwo amene simuwadziwa, siwa chipani chanu, koma na Amalawi athandizikenso. Tikanena kuti tiyeni tizichitira limodzi, tiyeni tiyendera limodzi, osamati popeza ndinuyo ine siyenda nanu, mutsala nokha. Tiyeni tipite potsatira masomphenya a Malawi wotukuka wodzidalira
komanso Malawi woti akhoza kunyadilika. Chifukwa okondedwa, tikapanda kudzipereka nsembe, tikangofuna zalero, ndiye kuti vana vathu na adzukulu vathu asowa chokhala nacho mawa. Pafunika tidzipereke, tigwire ntchito molimbika, komanso tionetse umodzi, ndi kuti dziko lathu likhale ndi dziko lodzidalira, dziko lotukuka, dziko limene vanthu akhoza kumanyadira kuti ine kukhala m'Malawi n'chinthu chonyadirika. Chiuta mtumbikeni Mose, yeo chomene, yeo. pamenepo sotu ndi pamapeto pakuyankhula ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuyankhulatu ku khwimbi la anthuto limenetu linafika pakatoto roundabout kutito limulandire pamenetu wafika ku chigawo chakumpoto kutito agwire ntchito zosiyanasiyana za boma tukambatu kupita nawo kukakhala nawo makamaka ku graduation ya ophunzira amenewa a skulu ya ukachenjede ya Nzuni komanso tu akakhale nawo pamwambo uja waukulu wa ngoni akumzimba umthetho. Pakadali pano chimenetu chikuchitika nchakuti mtsogoleri wa dziko lino watsikatu pa galimoto ya mpatadenga ija ndipotu akuyenda pang'ono kupereka moni kwa mafumu kuthokoza kuti munabwera kudzandilandira ndithu pamenetu ndithu tikunena kuti akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana mchigawo chino chakumpoto ndipotu ndimafotokoza kuti kunafika anthu osiyanasiyana anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana kuti amulandiretu mtsogoleri wa dziko lino pamenetu wafika kuno kumzuzu mu msumba wa Mzuzu. Tsopano kungofotokozapo zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino anayankhulapo za umodzi amayankhulatu kuti ngati dziko tikuyeneratu kugwira ntchito limodzi posaonatu kuti kodi ndachipani chanji ndamtundu wanji koma tigwire ntchito ngati amodzi pamenetu amanena kuti zambiri zituko zambiri zikuyambanso kuchita bwino pamene zikukhala ngati ndalama ndithu dziko muno zayamba kufika chifukwa tukambatu za fodya imenetu imatipezetsa ndalama zija zakunja chaka chino ngakhale vula inavuta komabe wachita bwino mbewu zosiyanasiyana zachitanso bwino nde akukamba kuti ndalama zimene zikufika komanso pamene ntchito zakhala ngati amene ankatithandiza kumabwera chonchi zinthu zayamba kutheka ndi amanena kuti izito zimafunika kuti tigwirane manja ngati dziko kuti zipitirire kutheka koma kuti tidziti yayi sachipani changa yayi samtundu wanga ndekuti ngati dziko sitingapite patsogolo chifukwa tonse ndife Amalawi nde anadzayankhulaponso zoti pamene tikukhale kuno ku chigawo chakumpoto kukufika alendo osiyanasiyana kuchokera ku dziko lija la South Africa ndi maiko ena talandiretu muja amene timachitira ngati Amalawi ndife anthu ofunda mitima nde kukhale kukubweratu anthu aku South Africa amenetu afike kumeneku kwa kumthetho ku Hola Mountain kumenetu kuli mwambo waukulu wa ngoni tukamba pano zinthu zokozekera mwambo umenewu zili nkati ndipo lachinayi lino kukhale makonferensi ndithu azibambo kukumana paokha azimayi kukumana paokha achinyamata kukumana paokha ndipo akhala akukambirana nkhani zosiyanasiyana zimenetu amakazitula ati kwa mafumu zimenezi mafumu akambirana nkumuuza mtsogoleri wa dziko lino kutito pali nkhani izi ndi izi anthu akuyankhulapo motere tithandize motani amakamba atu nkhani monga zachilengedwe kuti inu kuno kunali nkhalango yayikulu kuno ku Southern Africa kumwera kwa Africa pano inatha nkhalango ya Vipsha tichite motani kuti nkhalango imeneyi ibwerere mchimake ndi nkhani zina zimene amakambirana kumeneku kumthetho kuti chilengedwe tingachibweze motani amayenda abambo galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zikuyenda pang'ono kulunjikatu ku Mzuzu State Lodge kumenetu ndithu ndi nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino kumenetu ndithu anthunso ndithu akulondolabe ndithu kufunitsitsa kuti amuonetsetse mtsogoleri wa dziko lino pamene galimoto zikuyenda pang'ono kufumukapo pamalo pano pamene tikunena kuti panafika khwimbi la anthu mazana kuchokera m'madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu anafika pano tilito ndi madera monga Zolozolo, Ching'ambo, Chiwavi, Mchengautuwa
kugesha onse anali pano kumulandira mtsogoleri wa dziko lino kuphatikizapo tu achipembedzo. Tuonapo marasta, tuonapo azathu achisilamu, tuonapo azathu achipente, onse anali pano ndithu kumulandira mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi akuluakulu achipani chimenechi cha Malawi Congress kuno ku chigawo cha kumpoto. Nde kufika naso pamenepo bwanji ndikuperekeni kwa azathu ku Kwacha komanso ku Chichiri Broadcasting House kutito apitirize kukupatsirani zotsatira. Ine dzina ndi Chisomo Manda. Pamalo mwa zanga onse amenetu tinagwira ntchito kuno ku Katoto ku Mzuzu ndingotito ndikufunireni usiku wopambana. Ndathokoza kwambiri.